Layo na nila. Bili. Ay, buti may hangin. Yung mga bilihan, oh. Mga souvenir. Souvenirs. Taas mo pala. Ano eh, hanggang dyan na lang. Meron pa. Meron pa din. Eh, dito okay lang to. Mas madali rito eh. Diba? Oh, Mami, Kanlungan. solution. Ah, yan o. Kanlungan Hall. Muni-muni. Ano ibig sabihin ng muni-muni? Ang muni-muni, yung parang nag-iisip. Nag-iisip ka pa. Muni-muni. Alright. Ah, may ano dyan. Ah, pwedeng dyan kumain. Food hall. Ayun oh. Muni-muni hall.